Sì, sì. No, no, no. Sì, è nata ieri sera a quarto mezzanotte. Eh? Ed è nata, perché la teneva dentro. Tutto bene, sono trasparente. Ascolta, cosa si Dai, io conto che lui lo sa quando sento Avanti, prego. Mi raccomando di fare un po' di silenzio, grazie. Qua l'è deventà sordo come na campana! Ma dai, Bepi, no sta rabiarte, a me ricordo mi che fredo che gh'era, e s-ciopà parfin i salgari. Manco mal, ah, che qualchedun gh'era, ah. Manco mal che qualchedun a se ricorda. Speta che continuemo, va là. Ma dai. Ma dai, vecio tontonon, lasela lì. Oh. A me ricordo anca mi, anca se s'era na buteleta. Capito? Che era un fredo, mama che fredo! Ma come me godea, caro, andar a sbrisiar nei fosi co le ciavare! Quante bele scupelate! Ciò, Bepi, ma lo seto che m'è vegnù in mente anca a mi? Che l'ano lì gavea da nasar me sorela Nadalina, e me nono Titi, poareto, l'è corso a ciamar la comare. Oh, quando l'è vegnù de olta, sta caval tabaro l'à meso par tera, ben, no l'è restà gnanca in pie, che l'era ingiasà. Oh, poareto. Sì. Maria, ven qua, ven qua, sta qua sentà, cara, sta qua. No, no, bisogna che te ghe singa ti, eh.